كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, шен нана йоцуш ю, шен нана йолчу хенахь динах кхетам бацара шен, тӀаккха шен нанас доккха ширк деш, и хӀуманаш лелош, дага ца догӀу шена аьлла. Цунна долуш долу хьал дийцахьара аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Стагга АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀаца накъост ца веш, ширк ца деш, хӀокху дуьнен чуьра дӀаваьлла волуш волу стаг, вайна бусулба дин цуьнгара гучудаьллачул тӀаьхьа, керстанал, ширк цуьнгара гучудаьлла доцуш, и стаг дӀаваьллахьа, и стаг вай бусулба лоруш ву, и стагга цунна Дала гечдойла олуш ду, и стагга бусулба нахах кечдеш дӀавуллуш ву, бусулба стаг санна дӀавуллуш ву. Стаг хилойла иза, зуда хилойла иза. ТӀаккха дин чуьра аравоккхуш долуш долу доккха ширк. Ширк а, доккха ширк хуьлу дин чуьра аравоккхуш, дин чуьра ара ца воккхуш долуш долу ширк а хуьлу. Доккха ширк а, дин чуьра аравоккхуш долуш долу ширк а, иза АллахӀа гечдеш хӀума дац иза. Дала Къуръан чохь билгалдина иза. Ширк а ша гечдеш дац, доккха ширк аьлла. Нагахь санна цу ширк тӀехь лахь бовлу иза, тоба дина доцуш. Кхин цхьа хӀума ду, оцу стагана и дан мегаш дацарий, дарий, дӀакхаьччай, ца кхаьччай аьлла, Ӏеламчу нахана юккъе догӀу цунна, дӀакхаьчча цунна хууш хилла иза бохуша. Иза ша цхьа тема ю иза, кха вай тӀехь долуш долу, иза стагана бехказло ца хилар ю, доккха ширкангахь, Ӏакъидатангахьа, доккха ширкангахь цунна бехказло ца хилар, тахана санна муххале а дин даьржина, дин Ӏамо меттигаш хилча, тӀаккха шарах доьзна хӀума дац, тӀаккха 2011 годехь тахана цул хьалха, цул хьалха долуш ду дин, АллахӀ дине нах кхойкхуш нах бу, хезаш ду, Къуръан, суннат нахана юкъахь хезаш ду, пайхамар вуьйцуш хезаш ду. ТӀаккха бехказло ца хуьлу цу адаман доккха ширк дергахь. Амма иза адама доккха ширк деш делла иза. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, цуьнан тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу Ӏелам наха, цара билгалдинарг хӀун ду цу хӀумангахь, Ӏакъидатангахь? ХӀара даӀват дӀа а кхачаза белларш боху цара. Яъни Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабс кхайкхийна йолу тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар, даӀват дӀа а кхачаза велла хилла волуш волу стагга ширк деш волуш. Иза цуьнан цӀе мушрик ю олу. Дуьнен чохьа керста стаг санна дӀавуллур ву иза аьлла, цхьа дин чуьра аравоккхуш долу доккха ширк деш велла волуш волу стаг. Цунна дӀакхаьччий, ца кхаьччий дац дуьнен чохь долуш долу ахькамаш царний. Амма эхартахьа жоьжахатехь хир ву иза, даим эр дац вай цунна олу цара. ХӀунда аьлча цунна дӀакхаьчча ца хилла магарна, дӀа ца кхаьчча хилла мега цунна, масалан, я галваьлла хилла мега иза аьлла. Цунна и даӀват дӀакхачаза далахь. Амма и даӀват дӀа а кхаьчча, АллахӀ воцчуьнга, масалан, ширк дан мегаш ца хилар, АллахӀ воцчуьнга кхайкхар, дехар, доӀа дар, болх тӀебиллар, и хӀума мегаш доций дӀа а хиъна, и хезна а волуш, и къобал ца деш велларг иза, цунна дуьненахь а, эхартахь а мушрик ву иза, жоьжахатин Ӏазап хир ду цунна олу цунна. Иштта доцца аьлча, вай хьал иштта ду, цунах лаьцна йина урокаш йолуш ю цу вопросангахь. Иза Ӏеламчу наха муха билгалдина, тӀаккха вайна ма-аллара, цхьаболуш болу нах а тахана и бехказло луш а бу, цхьаболу дешна нах, масалан, делахь а, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат, иза доккха ширкангахь бехказло луш яц, цу хӀуманна тӀехь а бу шорта Ӏелам нах. Цундела нана АллахӀ цхьаъ веш, доккха ширк шегара даьлла а йоцуш, кхидӀа долуш долу бидӀаташ, масалан, я дин чуьра ара ца воккхуш ширк цо леладина хиллехь а, иза цунна АллахӀе гечдар деха йиш ю, тӀаккха шахӀид хилахь, иншааллахӀ, цунна шафаӀат дан йиш хир ю АллахӀ пурба лахь. АллахӀ пурба доцуша шафаӀат цхьаьнгге дойтур долуш дац. Аллаху аӀлам.